awak-awaknyan, peutinggi-peutinggi GAM nyoe, beutôi-beutôi menjaga harkat martabat bansa Aceh, maka tasurukan, tinggaikan pilkada untuk 2024. Hana peureulée na lé pilkada di Aceh. Dan tulak mandum DPRA, DPRK ban seluruh Aceh, jok basot keudeh nyan, hana lé beurlaku di Aceh sapeue-sapeue. Meunyoe awaknyan jijeuet, nyoe peurtanda bansa Aceh ka meusaboh. Like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kuru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya hana keucuali, saban nyang tinggai di nanggroe, di luwa Aceh, dan di luwa nanggroe bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe hana pri-pri. Uroe nyoe, seuteulah geutanyoe meulakukan siaran langsung, program siaran langsung Syekh GAM karab 2 buleuen nyang ka likot, alhamdulillah, hana hambatan sapeue-sapeue. Program geutanyoe nyoe ka meuhase untuk tapeusaboh aneuëk bansa bansigom donya, tapeusaboh até, tapeusaboh pikeran teuntang peusoalan Aceh lheueh 15 thon MoU Helsinki nyoe. Geutanyoe bansa Aceh mandum ka tapahami, deungon saléng takomunikasi, saléng tapeutrang masalah Aceh. Alhamdulillah, geutanyoe bansa Aceh ka meusaboh bansigom donya. Tinggai dinoe tamita solusi-solusi laén. Di saát tanggai 26 buleuen 3 baroe, ulôn tuan harôh lôn tunda aksi. Kon beuarti geutanyoe tatunda reuncana rayeuk, kon beuarti geutanyoe tabeurhenti reuncana rayeuk nyoe. Tapi keumudian, pakon keumudian teutunda nyan? Nyoe le that peutimbangan nyang mungken ureuëng droeneuh hana neuteupeue mandum, hai syedara-syedara lôn. Kareuna droeneuh hana sajan lôn, kareuna droeneuh hana meudampingi lôn di Banda Aceh bak tanggai 23. Kareuna paih tanggai 24, tapike hana lé masalah geutanyoe jeuet tajalankan program untuk takumpôi droe u Banda Aceh. Teunyata bak tanggai 23 nyoe kheueh, keumudian geutanyoe harôh beudiskusi lom deungon pihak-pihak nyang na di Banda Aceh. Keumudian akhé jih, peutimbangan-peutimbangan nyang mungken droeneuh hana teupeue watée lôn cok peutimbangan nyan, maka seakan-akan geurakan geutanyoe nyoe na saboh peungkhianatan barô. Insya Allah hana, syedara-syedara lôn. Kareuna peutimbangan nyang harôh lôn lakukan nyoe na kheueh saboh peutimbangan nyang harôh lôn lakukan deungon bijak, meuhan geutanyoe akan teuheunti geurakan tanyoe seulama-lama jih. Peutimbangan nyang droeneuh teupeue kon seukeudar covid, atoran covid, tapi na peutimbangan laén nyang droeneuh harôh neuteupeue, syedara-syedara lôn, bahwa di dalam meuligoe wali dari pihak KPA, PA nyang ka siap jihadang geutanyoe keutika troh keunan bansa Aceh. Dan oleh KPA, peutinggi KPA nyang lôn seubut Malik dan Muzakir Manaf nyoe beurusaha untuk meuheuntikan geurakan rakyat nyoe deungon seucara link ditempuh. Maka oleh droeneuh teupeue, lôn cegah bék teujadi tumpah darah seusama aneuëk bansa, syedara-syedara lôn, kon seukeudar covid. Maka tapiôh siat untuk taseulamat aneuëk bansa bék teujadi konflik intern nyang mengganggu daripada tujuan daripada gerakan geutanyoe. Nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami. Hana peureulée lôn jelaskan disinoe. Pajan jeuet lôn jelaskan, keutika droeneuh jak bak lôn, neusaweue bak lôn, untuk lôn peusampoe kronologis nyang beudetil, tapi han jeuet lôn peusampoe bak media, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang harôh neupahami. Jadi, bék neuanggab bahwa na hal-hal laén di likot nyan, hana, syedara-syedara lôn. Geutanyoe uroe nyoe taciptakan persatuan kesatuan dilée secara maksimal. Dan lôn apresiasi terhadap antusias droeneuh nyoe ingin neujak u Banda Aceh. Karena nyan peutanda geutanyoe ka tapahami dan ka tameusaboh até geutanyoe di dalam gerakan geutanyoe nyoe. Karena persoalan Aceh memang harus rakyat nyang selesaikan, han jeuet diselesaikan oleh ureuëng. Karena ka tajok watée 15 thon gohlom diselesaikan, syedara-syedara lôn mandum. Bansa lôn, bansa Aceh ban sigom donya. Nyoe harôh neupahami dilée. Peujuangan han seb siat. Peujuangan geutanyoe peureulée tahap-tahapan harôh talakukan. Alhamdulillah, dari seuruan geutanyoe nyoe, u mandum aneuëk bansa uroe nyoe ka teuhah pikeran keulayi, ka teubleuet mata keulayi, karena di dalam até untuk menyelamatkan aneuëk bansa ban sigom donya. Nyang sangat peunteng uroe nyoe adalah meusaboh droe ban sigom donya. Nyoe keuh kunci nyang harôh tasampaikan beusama-sama, syedara lôn. Alhamdulillah, uroe nyoe hana neuteupeue kiban paroe su lôn, kiban hék geutanyoe koordinasi. Seumeuntara watée tajalankan gohlom u mandum wilayah hadir u Banda Aceh untuk tapeugét satu keukuatan korlap untuk meunyambot u mandum aneuëk bansa di Aceh, di Banda Aceh. Nyoe gohlom troh, syedara. Karena memang geutanyoe barô ék tapeusaboh até, gohlom ék tapeusaboh badan. Nyoe keuh peureulée watée-watée, syedara-syedara lôn. Memang meunyoe aneuëk-aneuëk peungkhianat, meunyoe aneuëk-aneuëk memang ka mangat ngon peungkhianat, cit meuta momen watée tatunda, nyoe disipreuk bahasa-bahasa lam FB beureumacam-macam, syedara-syedara lôn. Tapi meunyoe memang aneuëk peujuang, meunyoe memang aneuëk sultan, meunyoe memang aneuëk ulama, that geupahami bahwa sabe-sabe lôn peugah, di Aceh nyoe adalah huköm Indonesia 100% dan 1000%. Keutika geutanyoe meulakukan saboh-saboh geurakan nyang dianggab mengganggu stabilitas, nyang dianggab nyoe mengganggu keutertiban macam-macam, maka segala cara akan dihambat geurakan tanyoe. Tapi neuingat, dari 2 buleuen lôn peugét siaran langsung, gohlom na gangguan, gohlom na teukanan, gohlom na sapeue-sapeue. Tapi pakon keumudian tanggai 23, watée lôn keuneuk peugét saboh komite untuk meunyambot droe-droe nyoe nyang dari wilayah mandum, tiba-tiba lôn harôh berurusan deungon pihak-pihak untuk memberi masukan-masukan. Seumoga bék tapeugét aksi nyan, karena pertimbangan-pertimbangan nyang lôn peusampoe bunoe, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang hana neupahami oleh ureuëng droeneuh. Seuharôh jih, keutika memang ureuëng-ureuëng droeneuh ka lôn tunda, neujak silaturahmi, jeuet tapeugét fase keudua. Seuteulah atoran corona nyoe hana dibeurlakukan lé, geutanyoe jeuet tapeukuat droe teulom. Mandum wilayah tapeugét titik-titik korlap untuk na saboh tanggung jaweueb wilayah-wilayah maséng-maséng. Bék neupeugah barokon pakon hana mupakat. Watée ka tamupakat, gohlom troh droe-droe nyoe nyang ingin beusama-sama. Tapi alhamdulillah, u mandum aneuëk bansa ka muphom bahwa kondisi Aceh uroe nyoe hana mudah talakukan, syedara-syedara lôn. Karena nyang tahadapi kon pihak-pihak sidroe, tapi mandum pihak uroe nyoe harôh tahadapi. Hana mungken, syedara-syedara lôn, ék lôn hadapi sidroe lôn. Nyoe nyang syedara harôh pahami. Nyoe nyang harôh pahami, syedara-syedara lôn mandum. Maka ukeue nyoe akan tasuson titik-titik peue nyang harôh talakukan lom. Seumoga hana lé hambat-hambatan dari pihak-pihak. Hana peureulée lôn seubut, syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupahami. Beuneupahami, syedara-syedara lôn. Tapi bagi geutanyoe, hana mungken ék lôn bi peuhaman keupada aneuëk-aneuëk peungkhianat, ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon peungkhianat. Memang dari barokon, sigohlom tatunda pun awaknyan jipeugét komentar-komentar nyang meuleumahkan geutanyoe. Apalagi uroe nyoe kana tatunda, ka le that alasan-alasan nyang ingin dibi keupada droe-droe nyoe mandum. Maka lôn himbau keupada droe mandum bansigom donya, baik nyang tinggai di Eropa, nyang tinggai di Malaysia, nyang tinggai di lam nanggroe, nyang tinggai di luwa Aceh, beuneupahami. Uroe nyoe geutanyoe hana tapiôh, tapi tatunda pada saat nyang dilée. Maka di dalam hal nyoe, keutika awak nyoe sibok deungon pilkada, sibok deungon gubunur, sibok deungon bupati, maka saat uroe nyoe, keutika dihentikan pilkada 2022 hana jadeh, maka diundur 2024, nyoe beumakna kondisi Aceh uroe nyoe ka phak luyak, bahwa MoU Helsinki nyoe hana lé beujalan di Aceh lagée taharab, syedara-syedara. Nyoe neupahami. Maka deungon himbauan keusatuan dan persatuan bansa Aceh uroe nyoe, mari tapikirkan teuntang peue nyang ka ditunda MoU nyoe, ka ditunda pilkada nyoe. Makanya sibagai bukti, MoU nyan adalah ka lagée keureutah brok hana lé beuguna. Maka oleh sabab nyan, keutika uroe nyoe ka na geurakan persatuan, na kheueh geurakan untuk mempersatukan eks Libya, na kheueh geurakan nyang mempersatukan kombatan bangkét, na kheueh geurakan-geurakan mahasiswa dan mandum tanyoe uroe tameusaboh. Tasikapi peusoalan hana jadeh thon 2022 nyoe bahwa ditunda, bahwa nyoe diundur menjadi thon 2024. Nyoe bermakna, keutika awak-awak nyan, peutinggi-peutinggi GAM nyoe, beutôi-beutôi menjaga harkat martabat bansa Aceh, maka taserukan, tinggaikan pilkada untuk 2024. Hana peureulée na lé pilkada di Aceh. Dan tulak mandum DPRA, DPRK ban seuluruh Aceh, jok basot keudeh nyan, hana lé beurlaku di Aceh sapeue-sapeue. Meunyoe awaknyan jijeuet, nyoe peutanda bansa Aceh ka meusaboh. Baik nyang KPA maupun partai-partai politik uroe nyoe. Bék na lé pilkada di Aceh apabila hana dijalankan MoU Helsinki ka 15 thon seucara utuh. Meunyoe beutôi harôh tapeusalah Jakarta. Bék saboh sisi geutanyoe tameureubot-reubot pilkada. Bék saboh sisi geutanyoe tameugadée-gadée pilkada. Uroe nyoe, keutika pilkada nyoe ka diundur, berarti UUPA dan MoU Helsinki hana diboh yum lé. Maka, geutanyoe geurakan rakyat nyoe, singoh bila peureulée, geutanyoe nyoe bék lé tateurimong nyang meunyangkot deungon peue mantong nyang meunyangkot deungon peumeurintahan sambong jaroe di Aceh. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn. Berarti fase nyang keudua, geutanyoe akan tapeukuat droe leubeh kuat. Seumoga mandum geutanyoe meusaboh droe untuk tasingkapi peusoalan MoU nyang hana dijalankan. Soe nyang salah? Peu kheueh salah Jakarta? Peu kheueh salah memang peutinggi-peutinggi GAM nyang hana fokus uroe nyoe? Nyoe nyang peureulée tasingkapi syedara-syedara lôn mandum. Bék nyang na lét-lét pilkada, seumeuntara pilkada ka hana jok lé. Lét-lét MoU Helsinki, seumeuntara nyoe beundera pun hana dikibarkan di Aceh. Watée dikibarkan oleh aneuk bansa, teujadi bentrok deungon polisi, hana soe tanggung jaweueb. Bék jak tanggung jaweueb bak lôn. Kareuna nyang cok damé nyoe na kheueh Peuté Malik, na kheueh Peuté Muzakir Manaf. Jadi bék jak seurahkan peue-peue nyang urosan Aceh bak geutanyoe. Nyoe cara-cara nyang uroe nyoe syedara-syedara lôn harôh neupahami oleh droe mandum. Meunan cit bansa lôn, bansigom donya. Droeneuh di luwa nanggroe mungken hana neupeue kiban di Aceh nyoe teujadi apabila tatumpuh saboh-saboh geurakan geutanyoe, pasti na hambatan. Hambatan dari pihak-pihak dan al khusus hambatan daripada peutinggi GAM, na kheueh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn. Jadi kon kheueh masalah Covid tok, kon kheueh masalah ini, le that masalah harôh lôn peutimbangkan nyang sangat peunteng. Bék sampai teujadi tumpah darah antara aneuk bansa deungon aneuk bansa. Nyoe sangat meumalukan. Nyoe sangat geutanyoe naib teujadi jeuet keu seujarah hitam bahwa uroe nyoe teujadi peurpeucahan mengakibatkan iteubiet darah aneuk bansa seusama aneuk bansa. Nyoe kheueh peutimbangan nyang paleng rayeuk nyang harôh lôn cok syedara-syedara lôn. Maka watée geutanyoe mantong panyang. Dinoe nyang hana tasingkapi uroe nyoe adalah DPRA anggota jok basot keudeh. DPRA jok basot keudeh, kosongkan DPRA nyan meunyoe memang awaknyan beurani. Bék jak peugah haba ikeue media. Apabila hana pilkada 2022, maka akan begini, akan, coba buktikan sigoe. Ha? Kosongkan DPRA, kosongkan DPRK ban seuluruh Aceh. Nyan baru geutanyoe meusaboh droe tu. untuk tajalankan penyelesaian MoU Helsinki secara menyeluruh. Jadi, syedara-syedara lôn, uroe nyoe droe-droe nyoe nyang memang aneuëk-aneuëk pengkhianat neukecam lôn hana masalah. Nyang bék meupaké sama ureuëng-ureuëng droe. Nyang peunteng uroe nyoe tapeuseulamat aneuëk bansa ilée, bék tumpah darah sesama aneuëk bansa. Keu lôn neuteunak, keu lôn beurangkapeue jeuet neupeukeuen, hana meuralée. Kareuna nyang lôn lakukan nyoe kon keupeuntengan lôn, kon keupeuntengan pribadi, kon misi pribadi, kon misi untuk keuinginan pribadi. Nyoe adalah misi bansa. Nyoe peureulée droe beujuang, peureulée meusaboh droe dilée bansigom donya. Alhamdulillah, uroe nyoe lôn apresiasikan keupada syedara-syedara lôn, teungku-teungku lôn nyang ka neupeugét rapat untuk meusaboh droe ex Libya khusos jih, nyang hana tamong lam partai, nyang hana jeuet keu KPA dan seterusnya. Meunan cit nyang geupeugah droe GAM bangkét, mandum geutanyoe meusaboh, mandum geutanyoe bangkét beusama bansa teuh. Kareuna Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék pribadi. Maka uroe nyoe taseuleusoikan Aceh seucara damai atau seucara peue mantong keutika geutanyoe ka meusaboh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Maka dalam hal nyoe, bék neukira lôn ka na sipeue-peue, hana syedara-syedara lôn. Nyang na fitnah-fitnah lôn nyoe, nyoe memang aneuëk peungkhianat nyang hana muphom. Nyoe memang aneuëk-aneuëk cuak nyang hana muphom. Memang aneuëk-aneuëk nyang ka mangat ngon peungkhianat, nyoe nyang hana muphom lom. Oleh ureuëng-ureuëng droe hai syedara lôn nyang na di luwa maupun di dalam, nyoe neupahami bahwa keududukan geutanyoe na kheueh di huköm Indonesia seucara utuh. Apabila geutanyoe meulanggar huköm Indonesia, hana tatuho tajoe syedara-syedara lôn, keucuali geutanyoe ka meusaboh droe, keucuali keukuatan rakyat memang ka meunyeluruh meusaboh. Nyan peue mantong ék tahadapi beusama-sama. Bék lôn hadapi bak lôn sidroe. Di lôn hanya lôn seurukan untuk meusaboh. Lôn hanya lôn seurukan untuk rakyat nyoe beusatu. Lôn seurukan hanya rakyat bri pike teuhadap kondisi Aceh nyang seusunggoh jih. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Jadi bék bacut-bacut, sang-sang Aceh nyoe tanggung jaweueb lôn sidroe. Sang-sang lôn nyoe Superman. Sang lôn ureuëng nyoe nyang sigala-gala jih ék lôn hadapi sidroe. Hah? Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn bansigom donya. Lôn hana beungéh, neuteunak lôn, neuupat lôn, sigala, neufitnah lôn, sigala macam, hana beungéh syedara, kareuna lôn teupeue. Nyang upat lôn, nyang kheun keu lôn beurangkapeue, nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang mantong hana muphom. Nyang kheun keu lôn, nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang lôn kheun peungkhianat. Nyoe kheueh nyang aneuëk nyang teungoh ikot peungkhianat, nyan nyang kheun keu lôn. Tapi keutika na aneuëk-aneuëk nyang hana muphom, nyoe kheueh tujuan lôn siarkan langsong keumbali. Seumoga ureuëng nyang beumuphom syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh. Geutanyoe hana tapiôh, akan tamita cara dan sigala cara akan tamita bahwa maruah Aceh harôh takeumbalikan. Nyoe na hikmah. Keutika uroe thon nyoe hana jareh pilkada, nyoe beuteuhah até bansa lôn. Baik mandum-mandum pihak, baik KPA, PA dan mandum beuteuhah até. Bahwa peusoalan Aceh han sép ka peulaku sidroe dua droe. Bék lé ka peungeuet bansa Aceh. Uroe nyoe meusaboh droe ateueh mandum. Meusaboh droe ateueh mandum. Barô keumudian jeuet taseuleusoikan peusoalan Aceh deungon cara peue mantong. Nyoe barô beutôi, syedara-syedara lôn. Jadi bék na ban tatunda sang-sang ka kiamat aju Aceh nyoe. Sang-sang na tatunda nyoe ka jeuet tanyoe peungkhianat. Geutanyoe hana talakukan sapeue untuk meulanggar huköm ngon konstitusi GAM. Hana talakukan sapeue nyang beunyangkot deungon peungkhianat peujuangan. Ka lé mangat-mangat su peungkhianat, peungkhianat. Hai, nyang peungkhianat nyang jeulaih ka peugah. Bék ka peugah keu ureuëng nyang teungoh beujuang. Cuman tinggai watée nyang gohlom jeuet talakukan kareuna peutimbangan-peutimbangan nyang lôn peugah bunoe. Bahwa peutimbangan nyang sangat rayeuk nyang lôn cok adalah bék sampoe geutanyoe bentrok deungon bansa nyang tumpah darah. Nyoe beuneuteupeu syedara-syedara lôn mandum. Nyoe beuneuteupeu oleh lôn. Hana peureulée lôn jelaskan di sinoe. Meunyoe peureulée neuteupeue jak bak lôn di Banda Aceh. Sabe lôn peugah, jeuet tameuduek, jeuet tamupakat, jeuet tameusaboh droe, jeuet tameucari solusi nyang kiban terbaik. Jadi bék bacut-bacut sang-sang tanggong jaweueb Aceh nyoe bak lôn sidroe. Lôn ka kusurukan dari 2 buleuen lôn hadapi. Soe nyang kira-kira memang ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi fokus duek mupakat. Hana meucéh na ikot lôn ngon lôn peugah, neuikot ex Libya, neuikot peumersatu kombatan, neuikot. Hana meudaleh, asai beutôi-beutôi na solusi. Bék neunteuk, jak dukong nyoe lom, jak dukong po jéh lom. Jak peusaboh aneuk bansa, jak dukong pilkada. Jak peusaboh aneuk bansa, peureulée keu gubunur, peureulée keu bupati. Nyoe uroe nyoe nyang harôh pahami syedara-syedara lôn mandum. Uroe nyoe tabeudôh mandum bansa, tapeugét deungon sigala cara tamupakat laén. Bék peugah nyoe peue na neupakat ngon ulama, peue na neupakat deungon panglima-panglima wilayah, peue na neupakat deungon nyoe deungon jéh. Watée tapakat hana meujak-jak. Watée ka tapeubateue hana, watée tapeucancel atau tapeutunda siat ka karu. Ha, tapi alhamdulillah nyang karu tok pengkhianat. Nyang karu ureuëng-ureuëng mangat nyang pengkhianat. Nyoe ureuëng laén alhamdulillah that geuteupeue, that geupahami, apalagi nyang tinggai di Aceh. Ka geupahami kiban huköm di Aceh uroe nyoe. Soe nyang man huköm di Aceh? Kon GAM nyang man huköm di Aceh, na kheueh TNI dan polisi. Nyang beuneupahami oleh droeneuh. Jadi bék neuyue lawan lôn sidroe. Ha, terhadap ketika nyan melanggar huköm, meunurot huköm Indonesia. Karena lôn peugah sabe aturan COVID nyoe nyang jeuet dijerat ketika geutanyoe bergerak kekuatan rakyat. Nyoe hana soe ék halang syedara-syedara lôn. Beuneupeu oleh droeneuh. Ka lheueh neueu contoh-contoh ureuëng laén, baik di luwa nanggroe, di dalam nanggroe. Nyoe ka neupahami oleh droeneuh. Kon berarti beuh tatunda tapiôh, kon berarti lôn ka begini ka begitu. Insya Allah, lagée nyang ka lôn peugah, nyoe teutap tabergerak bersama-sama. Ha, jadi nyang neudeungoe-deungoe peue nyang dipeugét komen, nyan gohlom teuntée ureuëng nyang sajan geutanyoe syedara lôn. Nyan memang ureuëng-ureuëng nyang ka dijok bak pengkhianat-pengkhianat nyoe untuk jak peuleumoh geutanyoe, jak peupeucah beulah lom geutanyoe. Nyoe beuneuteupeue, wahai syedara-syedara lôn. Nyoe nyang ka taserukan, neueu, neucok nyang göt, nyang brok bék neucok, neueu nyang göt. Inoe ka meusaboh aneuëk bansa bansigom donya. Ka meusaboh até, ka geuseumike, ka jaga daripada teungeut. Ka geubeudôh daripada duek. Nyoe uroe nyoe ka, nyoe neucok hikmah ateueh seuruan-seuruan 2 buleuen nyang likot nyoe. Jadi, keutika gohlom hase lagée harapan, nyoe neupahami pakon jeuet nyoe hana hase. Kana sesuatu hai, bék neujak lawan bak lôn sidroe. Nyang beuneupahami syedara lôn. Namun lagée nyan, lôn cuba kupas bacut peusoalan ka ditunda 2022 pilkada. Nyan saboh kondisi nyang harus beusadar awak-awak nyang lét-lét jabatan nyan. Berarti nyang dipeugah peue kheun MoU dan UUPA, uroe nyoe hana beurlaku lé di Aceh nyan. U mandum sektor hana lé dijalankan berdasarkan UUPA dan berdasarkan perdamaian. Nyan bukti nyang sangat menyakitkan bahwa pilkada hana 2022. Meunyoe ka lagée nyan kondisi, meunyoe ka lagée nyan situasi, meunyoe ka lagée nyan keubijakan nasional, maka ka seupantas jih, ka seuharus jih u mandum anggota GAM, baik nyang agam dan inong nyang hana tamong lam KPA, nyang hana tamong lam partai, mari geutanyoe tameusaboh droe teuh. Ha, untuk tacok saboh keusimpulan musyawarah mupakat bahwa nyan MoU Helsinki hana lé yum, nyan UUPA hana lé yum. Maka meunyoe beurani awak nyang kana lam DPRA, meunyoe beurani awak nyang kana lam DPRK, jok pulang keudeh posisi DPRA dan DPRK, peue dijeuet? Lôn tanyong. Meunyoe nyan dijeuet, geutanyoe tameujanji akan tapeusaboh droe teuh lagée adoa lagée nyang ka-ka. Nyoe nyang peureulée. Bék eunteuk geutanyoe diyum saboh droe, geutanyoe yue geurakan. Ilikot nyan dihambat geutanyoe, bék meuhase geurakan nyan. Hah? Ureuëng ingin geutanyoe geurak, tapi awaknyan dihambat. Ureuëng ingin selesaikan MoU Helsinki nyan, tapi awaknyan dicok aju jabatan. Dicok aju posisi-posisi nyang sambong jaroe ibarat Indonesia. Nyoe meuteupahami syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe geutanyoe harôh tacari solusi bersama. Hana mungken lôn sidroe Teungku untuk jak selesaikan persoalan Aceh. Lôn hanya meuhimbau untuk lôn peutrang keumbali teuntang Aceh. Nyoe nyang harôh paham. Lôn hana lôn peureumeun keu ureuëng-ureuëng droe nyang neufitnah lôn, neukeucam lôn, beurangkapeue jeuet neupeugah keu lôn. Tapi, Teungku Syeki nyoe hana goncang, hana goyang, hana geutar. Teutap tajalankan misi nyoe, syedara. Tinggai-tinggai takalon peue nyang harôh talakukan lheueh abéh masa COVID nyoe. Nyoe sambil geutanyoe tapeukuat droe teuh. Nyoe geutanyoe na watée untuk takunjungi keupeue nyoe, takunjungi keupeue jih. Tajak kunjungi ulama, tajak kunjungi teungku-teungku dayah, tajak kunjungi aneuëk-aneuëk mahasiswa. Agar jeuet tapeugah keukuatan rayeuk ukeue, agar toh bék gagal di teungoh jalan. Nyoe nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Meunan cit, bék neujak cok tanggong jaweueb bak lôn sidroe. Beusaban-saban geutanyoe pike teuhadap peue mantong solusi teuhadap Aceh. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn klarifikasi. Meunyoe hana jeulaih, neujak tajak diskusi, neujak na kunjungi, tapeugah peue nyang seubeutôi jih nyang leubeh parah lom daripada hana lôn peugah sinoe. Nyoe syedara harôh pahami. Jadi, nyang sangat peunteng adalah geutanyoe dalam fase nyoe adalah keumbali geutanyoe meusaboh droe. Keumbali geutanyoe pike teuhadap cita-cita peujuangan. Keumbali geutanyoe tamita solusi teuhadap peue nyang ka dipeugot kondisi oleh awak nyoe padub droe nyang peugah Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS. Nyoe beuneupeahami syedara-syedara lôn. Insya Allah, ilôn hana peue neubi peumuliaan keu lôn, tapi keudroe lôn peumulia. Hana peue neujak sanjong-sanjong lôn, tapi keudroe sabe-sabe lôn bi kru seumangat keudroe nyoe. Seumoga droe ureuëng droe-droe nyoe beumeusaboh. Geutanyoe nyoe beusama-sama beu-ék tapike teuhadap peusoalan Aceh nyoe. Nyoe nyang lôn inginkan syedara-syedara lôn. Kareuna nyoe peusoalan kon peusoalan pribadi lôn. Tapi seucara pribadi lôn, sabe lôn lakukan untuk keupeuntengan bansa lôn. Lagée jeuet lôn, lagée mampu lôn. Hana mungken lôn peubuet di luwa keumampuan lôn. Ka lheueh tamuprang 32 thon, nyang leungkap pasukan, nyang leungkap peusinjataan, nyang leungkap diplomatik, tapi teutab keugagalan. Nyoe beuneupeaham, bék bak lôn sidroe nyang hana sapeue-sapeue. Neuneuharab beumeuhasé lagée droeneuh mau. Sidroe tinggai neupeugah-peugah. Hah? Tinggai neu-eu. Hah? Tapi watée ka neupiôh jak mupakat sidroe hana trok. Beuneupeahami, memang aneuëk bansa lôn ka siab geugom droe ban Aceh. Tapi mantong na keundala-keundala nyang harôh tapike. Hana teuntée troh nyan syedara lôn. Kareuna keutika atoran huköm Indonesia dijerat deungon konsep covid, bék na keuramaian, u mandum wilayah akan dihadang, bék jeuet troh ureuëng nyang beuneupeahami oleh droe-droe nyoe. Maka dasar nyan lôn cok keubijakan, lôn cok keuputusan hasé duek pakat deungon padub-padub droe nyang na lam komite, maka harôh tatunda. Deumi tapeutahankan peujuangan ukeue leubeh göt, deumi bék teuheunti reuncana-reuncana rayeuk tanyoe nyoe. Nyoe nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn. Saleuem peumulia lôn keudroe mandum, khusos jih keu aneuëk bansa lôn nyang ka tem meusaboh droe uroe nyoe, nyang ka neupeubangkét keukuatan beusama-sama, walaupun beukelompok-kelompok, tapi eunteuk jeuet u mandum keulompok tameusapat droe meusaboh tujuan. Nyan nyang sangat peunteng harôh neupahami syedara-syedara lôn. Jadi lôn lakée meuáh sigoe teuk 12 jaroe di ateueh ulée lôn, bahwa memang geutanyoe harôh tatunda. Kon kareuna tatunda teumakot beugini, teumakot beugitu teuhadap pribadi lôn. Justru lôn teumakot teuhadap ureuëng-ureuëng droeneuh bak jalan akan berhadapan deungon pihak-pihak nyang memang ka disiapkan provokator-provokator bak jalan. Semoga nyoe persoalan menjadi persoalan dipandang oleh dunia kon lé persoalan bansa Aceh, tapi menjadi persoalan intern, menjadi persoalan kelompok. Meunyoe nyoe jeuet diangkat oleh dunia, maka perjuangan nyoe akan terhenti, syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupahami. Nyoe beuneumeurti. Lôn han akan lôn lakukan deungon konyol. Lôn han akan lôn cok tindakan deungon konyol. Pasti lôn peutimbangkan peue nyang meubuat geutanyoe nyoe. Seumoga bék jianggap oleh pihak dunia bahwa nyoe geurakan hanya untuk meupaké sesama bansa. Nyoe nyang hana ingin syedara-syedara lôn. Bah geutanyoe meungalah siat. Kareuna awak nyoe, nyoe peureté-peureté nyang ka jaga-jaga geudong wali uroe nyan hana jiteupeue droe nyan. Hah? Hana jiteupeue peue dimanfaatkan oleh pihak-pihak laén. Seumoga geurakan rakyat nyoe kon lé murni meunjadi geurakan meupaké sama keudroe-droe. Nyoe nyang keunoe khawatirkan syedara-syedara lôn. Nyoe nyang hana neupahami oleh ureuëng-ureuëng droe syedara nyang na neuteupeue nyoe meunoe, nyoe meudeh, hana peue lôn peugah syedara lôn. Lôn peumeuáh keudroe-droe mandum, baik nyang di luwa nanggroe, baik nyang di dalam nanggroe, baik pat mantong droeneuh nyang ka kheun-kheun keu lôn sampoe luar biasa, teutab lôn peumeuáh keu droeneuh. Kareuna lôn teupeue droeneuh hana muphom. Ka lôn teupeue droe hana teupeue kondisi nyang lôn hadapi. Lôn hadapi sidroe. Hana biaya dari soe mantong, biaya dari lôn keudroe. Hana mungken ék hadapi meujuta troh ureuëng deungon lôn pribadi, deungon lôn sidroe beusama rakan-rakan na padub droe. Hana mungken syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupahami. Nyoe beuneupahami. Maka ka lheueh lôn seurukan mandum. Alhamdulillah ka meusaboh aneuëk bansa. Ka tinggai jak, peue troh peue hana troh, hana masalah. Nyang peunteng até geutanyoe ka meusaboh. Nyoe teungoh ka leubeh mudah untuk talakukan peugerakan. Bék sagai neudeungoe fitnah-fitnah dari aneuëk peungkhianat. Bék that neudeungoe lé nyang kecaman-kecaman dari aneuëk cuak nyang bék neupike syedara lôn. Ha? Jadi beubék sampai timbul lom perpecahan gara-gara hanya tatunda. Nyan bék timbul perpecahan hanya gara-gara gohlom ék talakukan gerakan lagée taharab. Nyan nyang bék teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh harapan lôn. Hana mungken lôn ék lôn peusaboh mandum-mandum bansa, nyang terutama nyoe aneuëk-aneuëk cuak nyoe hai lé tapeusaboh. Nyoe jih teungoh dibermain-main. Di saat lôn ka tunda, nyan jih teungoh göt that seunang, göt that jikhém. Ha? Tapi ketika geutanyoe berhasil, awaknyan pih akan troh beudang ipeugah hana ikot awaknyan cit. Nyoe nyang teujadi, syedara. Tapi dalam hal nyoe, geutanyoe hana peue tajak persoalkan hal-hal lagée nyoe. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, wahai aneuëk bansa lôn bansigom Aceh, meusaboh. Peugöt yue keukuatan-keukuatan untuk tamita solusi teuntang Aceh uroe nyoe. Ka 15 thon ka dikhianati oleh pihak-pihak nyan. Nyang lôn peugah uroe nyoe. Ka dikhianat. Maka, uroe nyoe na keuh solusi bak rakyat, bak keukuatan rakyat, hana pat laén. Meunan cit wahai bansa lôn di luwa nanggroe, di Eropa, hana keucuali, dan di Malaysia. Meusaboh droe, pike, pike kiban nyang teubaik untuk solusi Aceh. Nyang bék na lé perpecahan, nyang bék na lé cara-cara kekerasan, bék na lé cara-cara melanggar hukum. Tanyoe tatumpuh deungon cara-cara nyang hana meulanggar huköm, tapi substansi akan jitamong, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh nyang teuga. Hana mungken ék talawan huköm deungon lôn sidroe, syedara-syedara lôn. Watée masa na Teungku Lah nyang leungkap deungon pasukan, hana ék talawan cit, tapi ka seimbang. Walaupun geutanyoe hana mampu, tapi uroe nyoe, di saat geutanyoe kon lé rakyat, nyang sesama rakyat inoe nyang peucah, tapi deungon peutinggi-peutinggi uroe nyoe ka jeuet keu lawan geutanyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe ka leubeh parah lom, beuneupeurhami. Nyoe beuneupeurhami, syedara-syedara lôn. Bék sampai ureuëng droe teupeucah beulah lom. Nyoe ka tasurukan untuk meusaboh droe. Nyoe saboh keumeunangan bagi geurakan geutanyoe. Rakyat bansigom donya ka meusaboh. Rakyat bansigom donya ka geuseumike keulai teuntang Aceh. Rakyat bansigom donya uroe nyoe ka geupahami teuntang kondisi real Aceh. Nyoe keuh saboh keumeunangan dalam geurakan geutanyoe. Bék dikira nyoe hana meunang geutanyoe. Insya Allah, nyoe tinggai teuk bék ék jihadu domba lé antara geutanyoe oleh aneuëk-aneuëk peungkhianat. Bék lé ék jihadu domba lé oleh geutanyoe oleh aneuëk-aneuëk nyang ka jeuet keu cuak nyan. Dan bék ék jihadu domba lé oleh aneuëk-aneuëk nyang ka mangat ngon para peungkhianat. Nyan mantong neujaga uroe nyoe. Seudangkan cara konsep laén teungoh tapike uroe nyoe. Singoh neukalon keudroe peue nyang akan talakukan lom. Nyoe barô neuteupeue. Kareuna di ureuëng Aceh, watée tapeugah unoe ka pikeran nyoe ka na ék jihadu domba oleh ureuëng-ureuëng nyang ka mat peungkhianat. Tapi bak saboh uroe, peu kheueh maté, peu kheueh hidrop, peu kheueh na, nyan barô geuakui. Keupeue lom meunyoe teungoh ka peucah beulah gara-gara peungkhianat nyan? Nyoe keuh bék teujadi peucah beulah, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh neupahami. Jadi nyoe hana lôn peupanyang that. Cukôp lôn klarifikasi bahwa tunda nyoe kareuna peutimbangan-peutimbangan nyang mungken ureuëng droeneuh keutika na sajan lôn barô ék neupahami. Tapi keutika ureuëng-ureuëng droe memang positif pikeran ureuëng droeneuh, barô ék neupahami. Keutika ureuëng droe memang ka neukuasai, ka neupahami teuntang kondisi di Aceh, nyan barô ureuëng droeneuh akan neupahami, akan mengerti. Tapi keutika peungkhianat, keutika cuak, keutika ureuëng-ureuëng nyang ka meunari-nari ateueh peundirian bansa Aceh, nyoe sabe teujadi peungkhianatan-peungkhianatan. Nyoe teujadi fitnah-fitnah ateueh nyang ingin dihadu domba. Seumoga keukuatan rakyat nyoe bék na lé. Seumoga antara geutanyoe beupeucah beulah. Nyoe nyang diinginkan oleh awak nyan. Seumoga geutanyoe bék lé tapike teuhadap Aceh. Nyoe nyang diinginkan oleh awak nyoe. Lôn su habéh. Lôn pike teuhadap bansa, hana lôn pre-pre lom. Nyoe nyang na mampu bagi lôn. Ureuëng droe nyang leubeh mampu jak saban-saban. Bék cuma peugah mangat mantong. Hah? Neukira mangat tapeulaku nyoe. Keutika lawan dikon sidroe dua droe, lawan ka jeuet mandum. Ureuëng-ureuëng nyang taanggab nyoe nyang na power, ureuëng ka jeuet keu lawan tanyoe. Beuneupeue hana mudah tahadapi nyoe deungon lôn sidroe beusama rakan-rakan nyang na lam komite padub-padub droe nyan. Memang ureuëng droe ka siap neupeugah neujak, tapi lôn gohlom lôn kalon droe keunan teumpat lôn. Teumpat lôn preh, gohlom na. Jadi bék neupeugah-peugah haba nyang hana-hana göt. Nyang ka lôn akui adalah até bansa lôn ka meusaboh, tapi badan gohlom saboh. Nyan nyang ka ék lôn pahami. Dasar nyan keuh beuneuteupeu oleh lôn, lôn peugöt saboh tunda ilée. Kareuna lôn hana lôn inginkan konyol keutika beurhadapan deungon awak-awak KPA nyang ka dikawai meuligoe wali. Ha, meuribée awak nyang kawai meuligoe wali. Keutika geutanyoe hana seusuai deungon harapan trok, maka geutanyoe leubeh konyol lom. Maka lôn tunda ilée seumeuntara. Seumoga na watée untuk taseumike, na watée untuk tapeugét leubeh gét lom, na watée untuk tameusapat, tameurapat droe teuh deungon para tokoh-tokoh, baik tokoh akademisi, baik tokoh ulama, baik tokoh masyarakat, baik panglima-panglima wilayah nyang hana tamong lam KPA dan panglima-panglima sagoe nyang hana tamong lam KPA dan PA lam partai. Nyoe untuk jeuet tapeugét koordinasi keumbali lagée beuleubeh gét. Seumoga geutanyoe nyoe beujadi satu keukuatan nyang bék ék dilawan oleh pihak beumantong. Tapi meunyoe keukuatan tanggong syedara-syedara lôn, geutanyoe mudah dipatahkan. Nyang na rayeuk resiko geutanyoe nyang tahadapi nyan. Nyoe harôh dipahami syedara lôn. Bék mudah ilée teuprovokasi, bék mudah ilée dipeutamong, ya peukuto lé droe lom oleh para peungkhianat nyang ka kuto utak awaknyan. Nyoe kheueh dalam video siaran langsung nyang singkat lôn nyoe. Lôn sampaikan bak droe mandum. Meu'ah hana lôn kru seumangat untuk sidroe-droe ureuëng, tapi lôn jamak mandum kru seumangat keu aneuëk bansa nyang na nonton bak siaran langsung nyoe, atau nyang di luwa, atau di dalam nanggroe, atau di luwa Aceh, atau man sigom dunia. Ha? Nyoe keumbali bahwa lôn nyoe mantong, alhamdulillah lôn mantong udeb. Alhamdulillah lôn mantong sehat. Alhamdulillah lôn hana dijirat lé sapeue-sapeue. Ha, deungon geutanyoe ka tacok keusimpulan bahwa seumeuntara nyoe harôh tatunda. Nyoe beuneupahami. Meunyoe han ék neupahami nyoe, neujak bak lôn, nak tanyong. Bék nyang na keu haba mangat mantong, beugini, beugitu, keu haba mangat, neurasa sapeue tan. Ha? Hana neuteupeue sapeue oleh droeneuh. Peue nyang teujadi teuhadapi uroe nyoe? Hana neuteupeue. Sabe lôn peugah bahwa kondisi di Aceh uroe nyoe 1000% huköm Indonesia, hana huköm daripada pihak laén. Apabila meulanggar huköm Indonesia, hanjeuet tateubiet meusilangkah, syedara-syedara lôn. Akan deungon sigala cara akan bisa dihambat geurakan nyoe. Jadi bék na pike mudah that. Tapi alhamdulillah, lam geurakan nyoe ka ék tapeusaboh até, neueu dinoe ka na bangkét. Bangkét ini, bangkét itu taapresiasi. Ha, walaupun takalon ho bangkét. Nyoe takalon, ék bangkét nyoe 2022 sibagai awai untuk tapeugadôh keudeh nyan. Ha? Peue-peue nyang meujanji nyang di Aceh, até yue tiek nyang keudeh nyan, pangkat-pangkat sibagai DPRA. Até ék teujeuet, até yue tiek di pangkat-pangkat DPRK, até yue tiek di pangkat-pangkat gubernur maupun bupati. Ék jeuet. Gara-gara hana ibi 2022 untuk lanjut, bermakna MoU Helsinki nyoe hana lé lagée harapan. Soe nyang mubuet hana? Awak-awak nyan cit. Kana ka ibi pruet, ka ibi, ka ipeuleumah droe bak gob. Akhé jih ka mudah dihadapi geutanyoe. Kana nyang ipike tok jabatan, nyang ipike tok pangkat, nyoe ikeuneuk tes kes di Jakarta. Kiban, ék beugeurak. Lôn yakin han beugeurak. Han beugeurak, syedara lôn. Peugah jeuet. Hah? Peugah jeuet. Tapi untuk geurak, meunyoe awak nyang beurani, bak keuneng ikucom. Bak talak ikucom. Meunyoe jeuet tiek anggota DPRA nyan. Meunyoe jeuet tiek anggota DPRK nyan. Meunyoe jeuet tiek jabatan-jabatan nyang sisa uroe nyoe, kosongkan peumerintahan di Aceh. Ék jeuet. Han dijeuet. Jadi bék peugah haba peusalah lé lôn gara-gara tunda. Sang-sang tunda nyoe ka kiamat. Sang-sang tunda nyoe ka hana teupeue peugah lé. Ureuëng geupike seucara positif. Kiban ék kuhadapi sidroe lôn. Sigala macam lôn pike. Péng keudroe lôn pike. Hah? Ateueh péng pribadi. Konsep lôn pike sidroe. Dan seterusnya, nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn. Tapi alhamdulillah, sampai tanggai 23, gohlom na bantan, lôn teutap teugar. Tapi keutika ka meuhadap deungon peusoalan-peusoalan nyang hana mungken ék tahadapi, teuntée leubeh göt tatunda ilée. Nyoe nyang harôh geupahami syedara-syedara lôn. Jadi bék na pike, bék teupeungaroh deungon para peungkhianat nyan. Bék neupeungaroh deungon para cuak nyang ingin diadu domba geutanyoe, nyang ingin difitnah geutanyoe. Ha, jadi alhamdulillah tacok hikmah. Toh ureuëng nyang beutôi akan leumah sinoe. Toh ureuëng nyang hana beutôi akan leumah sinoe. Ha, toh hai cuma nyang peugah-peugah akan leumah sinoe. Nyoe dipahami syedara. Toh ureuëng nyang hana muphom terhadap kondisi Aceh akan leumah deungon tatunda nyan syedara. Nyoe keuh sibagai tates kes, nyoe sibagai taevaluasi soe aneuëk-aneuëk bansa nyang ka tem meusaboh droe. Isinan keuh jeuet takalon syedara-syedara lôn. Dari komen, dari segala macam jeuet takalon syedara-syedara lôn. Jadi hana peue goyang, hana peue geutar, hana peue teukecoh. Geutanyoe teutap talanjutkan peujuangan nyoe lagée cara-cara hasil tamupakat singoh. Nyan syedara-syedara lôn beuneupahami. Jadi hana peue lé lôn peupanyang. Nyang sangat peunteng ka lheueh lôn peugah, klarifikasi lôn adalah pakon tatunda nyang ka lheueh lôn peugah bunoe. Jadi ukeue kiban, nyoe peureulée tapeukuat droe teuh bansigom donya, tapeusaboh droe bansigom donya, takoordinasi bansigom donya, biar keukuatan nyoe meujadi keukuatan bansa teuh nyang hana jipeutalo oleh soe mantong. Nyoe nyang peureulée neupahami, syedara. Alhamdulillah, uroe nyoe tanda-tanda persatuan ka na keulai. Tanda-tanda keubangkitan ka na keulai. Nyoe kheueh tameudoa bak Po teu Allah. Seumoga nyoe beumeujadi awai geutanyoe tameusaboh droe, awai keubangkitan bansa Aceh untuk tamita solusi teuntang Aceh seucara damai. Bék lé keumbali konflik. Bék lé teujadi huru-hara di Aceh. Nyoe nyang peureulée, syedara ulôn. Geutanyoe mandum, geutanyoe tainginkan Aceh nyoe beuseusai, tapi hana meucéh deungon keukerasan, hana meucéh lé ngon tumpah darah. Tapi kiban cit peusoalan Aceh seusai, tapi deungon cara-cara nyang beutôi-beutôi profesional, cara-cara muslihat, cara-cara tanpa na keukerasan. Nyoe kheueh teungoh taseumiké kiban nyang göt. Bak saboh uroe, droe-droe nyoe akan neuteupeue. Kiban, peue nyang lam pikeran lôn nyang ingin kamoe lakukan untuk Aceh nyoe? Bak saboh uroe neuteupeue, syedara-syedara. Hana peureulée lôn jelaskan bak siaran nyoe. Nyoe ka na lôn bicara seucara publik. Teuntée nyang jeuet lôn sampaikan hanya klarifikasi mantong. Insya Allah, Allah akan bersama geutanyoe. Geutanyoe memang niet göt. Insya Allah hana masa sapeue. Kru seumangat keu droe mandum bansigom donya. Uroe nyoe seumeutara ka lôn mulai keumbali. Singoh teuntée akan taevaluasi, terutama masalah UU PA nyan, masalah MoU nyan nyang ka hana lé beujalan di Aceh secara baik. Peue na sikap-sikap daripada peutinggi GAM? Peue na sikap-sikap daripada panglima-panglima wilayah? Peue na sikap-sikap dari partai-partai politik nyan nyang ka mangat-mangat, nyang ka troe-troe inoe? Bék nyang na yue jak atau ikeue lé nyan dihambat lom. Ha? Kemudian watée tajak geutanyoe dipeugöt lé gesekan. Seumoga geutanyoe beubeutôi-beutôi peujuangan nyoe meujadi peujuangan hanco. Ha? Kon peujuangan jeuet tapeuleumah bak donya bahwa nyoe keupeuntengan bansa Aceh nyang gohlom seusai. Tapi dikeuneuk peugöt saboh situasi. Seumoga lam geurakan nyang taserukan nyoe meujadi geurakan beudarah-darah sesama aneuk bansa. Göt iprok-prok jaroe. Nyoe nyang lôn hana inginkan, syedara. Meujadi geurakan nyoe kon lé geurakan keupeuntengan bansa, tapi dianggap ka jeuet geurakan keupeuntengan keulompok. Ka jeuet geurakan hanya untuk peupeucah beulah keulompok. Nyoe nyang hana lôn inginkan. Lôn han bangai, syedara. Ka lôn pike nyan mandum akan teujadi. Meunyoe seumpat tapeujadeh aksi uroe nyan, teuntée peusoalan nyoe han seumaken seuleusoe, malah meutamah runyam, meutamah hanco. Nyoe nyang lôn inginkan, syedara lôn. Nyoe nyang bék teujadi nyang lôn inginkan, syedara lôn. Nyoe lôn pahami. Kareuna geurakan nyoe ingin tapeuleumah bak donya, ingin tapeuleumah bak nasional, bahwa geurakan nyoe kon geurakan keulompok, bahwa geurakan nyoe kon geurakan pribadi, tapi geurakan nyoe adalah geurakan ateueh aneuk bansa nyang ingin meununtut keuadelan, nyang ingin menjaga peurdamaian nyoe, nyang ingin semua persoalan selesai. Tapi apabila hana selesai, nyoe tamita solusi kiban nyang terbaik. Nyoe nyang ingin tasampaikan, bék sampai dianggap nyoe geurakan keulompok hanya ingin meuhadu-hadu deungon keulompok. Nyoe hana tainginkan. Apabila nyan teujadi, maka dunia akan ditutup mata, karena nyan dianggap kriminal, nyan dianggap adalah kepentingan keulompok. Nyang ingin tasampaikan adalah semoga geurakan nyoe menjadi geurakan bansa Aceh, kon geurakan keulompok. Nyoe nyang tainginkan. Ternyata pengkhianat-pengkhianat nyoe dimita cara, dimita celah, semoga beujeuet geurakan nyoe jeuet keu geurakan keulompok. Nyoe nyang diinginkan oleh nyan. Semoga geurakan nyoe jeuet keu sia-sia. Nyoe han tatem, syedara-syedara lôn. Tamita cara laén singoh deungon sigala cara. Nyoe neumat. Demikianlah harapan lôn bak droeneuh meusaboh, meusaboh, syedara lôn. Bék lé ék diadu domba, bék lé ék dipeupeucah beulah oleh aneuk pengkhianat. Bék diadu domba oleh aneuk-aneuk cungak nyang ka mangat ngon pengkhianat. Bék lé ék diadu domba geutanyoe nyang ka beusatu deungon himbauan-himbauan nyoe, nyang ka teugeurak até keumbali. Bék na su-su nyang hana mangat nyan, nyan nyang neudeungoe oleh droe-droe. Lôn peumeu'ah keu ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neucaci maki lôn, tapi lôn seurah mandum caci maki nyoe bak Allah. Allah nyang leubeh teupeue teuhadap peue nyang ka lôn lakukan seulama nyoe. Nyoe kheueh nyang sangat peunteng. Beugi lôn hana goyang, beugi lôn hana goncang ateueh hadap pinah-pinah droe. Tapi insya Allah, lôn akan beurusaha dan geutanyoe akan beurusaha bandum tu akan talakukan nyang terbaik untuk bansa Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.